le tau te amata I le e pelu sufa. O I e pelu mata upe wha. The power of words. Hallelujah. E pelu mata upe wha upe sumar wha. O lo iai le wha Samoa e wha pēna whaita wina. O le nei, ua iai tātou le whaita ulanga sili sili. Ua fio atu I le langi. O Yesu le alo le atua. Ia tātou tā ofi mawai I la tātou o tāu tino atu. Le ua ia tātou whaita ulanga sili sili. La ua fio le langi o Yesu lea. Ia tātou tā ofi mawai I la tātou o tāu tino atu. O le upu tāu tino na winga o le upu ua mamuru atu. Ia o le taimi fo lea e tau tino o le tangata e ave Yesu mo na alii la lava stau tinonga tangata na fai mo lona soifua e ofo mo le alii fai mai ta haufi mau le tau tinonga na ta haufi mau ia fai mai le King James Version my seeing then that we have a great high priest that is passed into the heavens Jesus the Son of God let us hold fast our profession. O le upu profession ngai ka umar King James, I le ngana eleni, o le confession, o le tau tinonga, o le taimi tati tau tino ai, e pei o hau, whate ta ingo hau. Ina ua o whaolaina sa au tau tino e ave Yesu, e ave mali ima whaola ina ua langa. Ina ua o papatiso ina le vai, papatiso ina u le vai, sa whaila u tau tinonga I le vai. E tu ina atu lo uola mo oe. O le tau tinonga le na, ia mamalama mai le ahinga o le atua ma le tino ke riso e iai le marasianga I le upu le nā lea ta te whaia o nisi teimi e fōringa e whai fo le taua o se mea ua whai atu a e ngalo ia ta ita e iai le marasianga I le upu le nā e tuni lar tangata I lana tau tinonga a whape o hau ua alu ona o le whai mai whai upo fulfale e pelu e whai mai o le ua ia tātou Yesu ke riso, o le whaitaulanga se sili, la ua fio le langi. Whai mai, tā ofi maula I le tātou o tau tino atu. Tā ofi maula tātou profession. Tā ofi maula tātou confession. I le tātou tau tinonga. O le ase tau tinonga, o le ase upu. O le upu tau tinonga, le upu le tau mai I le tuspa e Samoa, tau tino atu. Ona winga o se upu ua mamulu atu, o se upu ua mawhai, ona whai le tangata, I lona soifua le vao ia ma le atua fai mai ta ofi mau hold fast ta ofi mau ia le tau tinonga le na ona o loo sila le atua ma faa mau le atua le aso na fai e tau tinonga le awa ia tātou fai tau lang sisiri o le mele fia tuli ina i o tātou loa le tā hua le upu ma le mana o le upu e iei nisi tangata sa ofo la tō soifua mo le li ia a wo o mai nei taimi ua le utoe ua ese lava fo ia e ngalo la tangata o lana upu sa fai o la ta hofi le atua a ua ia le ta hofia o le talala le a le tustala fai mai ta hofi mau tatou tau tinonga le tau tino tuai ona le ua ia tatou fai taulanga silisili o le whaatau ina o le upu e tau tino al tangata i o tatou loa e ese le ta hua le atua o tatou upu amen. Hallelujah. Ma reko sutasi lusu martolu len tato faita wina I le vai aso lena tenei. Ma reko sutasi. Olo iei fai upoe. E lusu martolu. Fai mai le fai upuna e lusu martolu. Ona sila solo lea. Ma reko sutasi. Fai upoe lusu martolu. Fai mai. A wā e moni, o te whai atu ia te outou, ai se whai atu I le nei maunga, ia si itia oi, ma ia la foina le sami, ma le masalo salo lona loto, ai peitai e whaatu o tua ia e tau nuu lava le mea na ia whai atu ai, o na whai lea mo ia o le mea na te whai atu ai, o le whai upuna le lua suma le tolo tusi lea marwek, o lo tala no I le me tupu pe a whai atu le tangata, o lo tala no I le me tupu pe a tala noa le tangata. O le taimi lava e mamulo tuai le upo le tangata o le atua, I male le masalo salo ai whaatu o tua, e iei le me tupu mai.
E tu lai mai mea na. Pe o le tala Yesu na fai, o lana upu na fai, au nei toi ai ases. O fua e o le whamawhau. Tala le Yesu sa tau tala i le mati. Au nei toi ai na sesi o fua. O le upu na mamulu atu fafonga o Yesu. Na iele me na tupu ai. O le me na tupu ai. Na mate ile la au e o i lalo yon haa. E whaape na fo. Na atu leo au so fai a Yesu le melea. Ai whaasino e Yesu le maunga. E tutusa le me fai Yesu le la au. Ma le me fai le tangata le maunga. Fai mai. Ia a fai atu e moni o te fai atu e te oto. Ai se fai atu nei maunga. Sui me tu wai. Ia si tia oe manu sami. Fai mai. Le aise maa salo salo. Ai whaatu o tua. O le mea sta uale i fai mai. E tau no u le mea. Na ia fai atu ai. So se mea e tau tala i ai le tangata o le atua. E active le upunga. Longa winga ua e tu ina atu lo whaatu o tua ina ia ngalua ina. Ina ia ngalua ina. O le mela le fai mai tala tu spa ia. Hallelujah. E tau no ule mea, e tau tala le tangata o le atua. Mō tātou la. A whaapea lea, lo tala no, mai le fai upu le luso ma le tolu, wa o le tala lea o le autu mō tātou, o le marsi anga lai le upu po o le mana o le upu. E le o tala noa mai la a me o le upu o le atua. Ai o le upu e luatu le fofonga o le tangata e leina ma le upu o le atua. O le upu na i le marsi anga. Amen. Pe negative, pe positive. E tupu ma mea. A tupu la mea negative. Ia lona winga o le safanga tu lai mai ai nama le lei. Ai a tu lai mai mea positive. O le whamanu yanga na mo tangata o le atua. Ia tātou lava ia la inga o le atua. E le tala noa negative se tangata e tala noa positive. Aisea, walanga o le taimia e positive ai le upu. O le taimi fo ina. E tau te wa ai. E iei le me tupu mai le upu na. Ona e positive. Ona o tangata o le atua. Tātou tangata o le atua. Lea le whaataua ina mele upu. Ina ia awane i manatu mā i se tangata. Whaapea. Ia ka ola ukala ula nga whai aku. Ola utala ula ae manatua. Ua mamuru le upu. Ola utala pesto lava na whai. Ua mamuru. Ola ua halu watu i whafo le upu e manatua. La o le tangata le whai le upu o le tangata o le atua. E le mawhaila. Ona whaapea o se tala ula. Ua mamuru. Awa iai le mea tūlai mai ai. Pe a mamuru watu le upu. O ina le tala no mai ai whai mai. O le. Se ia o whai tau ina atu le whapeo tānia le maulea le. Ma reko suta silo tolu i le version le ERV. Whai mai. The truth is, you can say to this mountain, go mountain, fall into the sea. And if you have no doubt in your mind and believe that you say will happen, then God will do it for you. Whosoever shall say, o ai lama e tautala. Whoever shall say, o ai e faisa na tala. O ai lama e faisa na tala. Whoever shall say, and shall not doubt in his heart. O ai lava tau tala pengangana e au noa ma se masa salo lona loto. Whamaia e tali tonu o le mea lawa tau tala ai tangata na o le mea na o le atupu. O le upu. O le upu. Mai o ai lava e whaia se upu ma le masa salo lona loto e whaatu o tua e tupu le mea lea o le atau tala iai. Whate tainga e whapea whai atu mosu tainga whamasane e masane tātou mai ia e manuia e iei upo e masane o whalongo i stangata vai mai ia le pa ia o tātou ainga ia e leisa manuia ia mātou e se talana ona o lai mil tangata whapea le o io se atua le ai ona o tātou tangata o le langi o le taimi e te wha manuia ai ua manuia e le se me whapea, e le o ia mātou se manuia, ai na o le atua pulpula te tele, e wha manuia atu ia te autou. Le ai, o lai mana o le atua tautala i tala manuia, a o ia whaia. A o ia whaia, o le atua whaia, a le mana o le atua lona tali ima lona fini. Se ia wha mamunu atu sena upu wha manuia, ai o ia whaia. Amen. Peila o le wha liunga le, e whapea mai i orvi. The truth is, you can say to this mountain, go mountain, fall into the sea, and if you have no doubt in your mind and believe that you say will happen, then God will do it for you.
Winga a whape o ai lava le tangata o le atua e whaia se upu a e le masao salo e whaina e le atua mo le tangatanga. E tupu. Me lea a whaamanuia mai stasi a tia o te fia aisa langa o le mena le la tupu. O le masi anga o le upu. Hallelujah. So o seisi lava e whai mai se tala pasta ia e manuia wa o fia. Hallelujah. O fia. Me foi na a tau whaamanuia mai. O ke fia. A o whaamanuia atu. Ia o tau fia. Aisa langa o le upu. O le teime tau tala i le upu. O le mena o le atu rai mai. E tupu le mena. Aisa langa o le whai atu le tu la fwa. E le se upu fole le kauanga. Whai kauanga ei kauanga. Avange ei kauanga lele aku. Le hai e alu watu whatasi ma le fatu atoa. Ona e mai to tonu o le upu o le atua. A e whaamanuia nei, se si pete whai atu, ia manuia lava o tau whanau, whaftai lava langa le mai, so le mea ngala tupu. Eisa, langa o le ua, o mamunu watu le upu. Hallelujah. O ai lava la e whai le upu. Pei o le upu, pei o whaamamanga maunu, whoever shall say, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he says shall come to pass. O ai lava e whaia le upu, o ai lava e whaia le tala, e le masarusalo no loto, e mauti noa, e tau nuu le mea lea na tau talai. Amen. Pei o whasino manga Yesu na whaila uso. A au tau whaile maunga e halu tai au noa ma se masarusalo. Ia e tau nuu le mea e whaia tuai. Amen. Ta uala i o le upu melea. So stangata o le malo le atua e tau tala e le upu positive e le tau tala e le upu negative. Amen. O le upu lea sa wha malosia i nai ngase ngau mai lewa yaso ma nai ngase ngau mai lungo penga ta wha ilangi lewa yaso o le upu. Ia positive awane i negative. Aisia, ia wha malamla maina tino ke riso. Ia i loa. O le mea tau tala ai o le mea na e tupu. Say amen. Hallelujah. O toi ngā tala fau lele. Ia. Lele ia o kou o mga ksi fia si ma ainga e lima vai. So o le ala le upu le osau. O le upu le lima vai. So o le mea ngā la akupu. O le a vai lima. Rona winga o le na upu lima vai. O le a le tango lima. Hallelujah. Ai a tau tala malota tali tonu ele whaia e o ulima o le atua e au maia i o ulima o le mena e tupu. Amen. O ngā o leo whaasino na whaasino i e le ape telu mara vaenga le la au mango i Yesu le na i a tau tala i ai. Ai whaasino Yesu le au soo le maunga kere. E tau tala la Yesu le la au mate. Ai whaimai Yesu tau tala o tau le maunga. Amen. E tau tala Yesu la au e tau tala tātou le maunga so ka koula o so o Yesu. O le so o le tangata muli e tū langa au Yesu. Amen. Roma se furu fa po iwa mai fa se furu. O lo fata o ina i nala upu. Fa mai. Ia, o le tau tinonga. O le ka ua i o ngai me o le tau tinonga. Tau tinonga. Amen. Ata tilo foi mata vava ai fa ma fo tau tinonga unu ngari. Ia. Ele o upu ia failu ma ipe o ne vai tau. Ia tailo, o le atua fa masino. O ne vai tau, piu fai fa mali e vo pe ia kali e. Ai ngalo ia upu ia fai e ta ilu mo le atua, e ta mau lu mo le atua. O te tausi a te oe, o te fa pele a te oe, pe mai, pe mativa, o upu ia. E le ni upu fole le taua ina fa tau nuu ai, fa poiponga le ai. O le upu e fa mau lu mo le atua, o mea uma ia, o le atu tupu savalinga fa le ungari. O ina ile fai upu le se fulu, fai upu iwa, fai mai fai upu iwa Roma se fulu. A fai e te tautino lona winga o le upu ua mamulu mai fafo le fofongo tangata. Fai mai a fai la tautino le ngutu, o ile li o Yesu matali tonu le loto. Ua toi fatuina mai o ia ile atua na ye uo, la me tupu tangata, faolaina. Saulo fai se fulu. Awa o le loto e tali tonu wai. E o mai ami o tonu. A o le ngutu e tautino ai.
E o mai ei le ola. O le ale keywords, o le ale mea silo na tā ua le i fo upo iwa ma whau safu. O le upo e mamuru watu. Pe o te tali tonu lo uloto ai ale whaia sa upu. Pe o te tali tonu i le atua ai ale whaia sa upu. Langa leo whai pai mai. A wā o le loto e tali tonu wai e o mai ai le ami o tonu. Pe o mai ai le ola, le ai, e tali tonu le loto, a ieni ngā ruenga le fofonga e whai o le mai fafo singa upu. Me nai na isinga senga se o mai what, wa e tali tonu lai te malaru mai, ia o te tonu, la sau tau tino ngai whai. E le ngata la o tali tonu, a e fia whafonga le atua po le aso na leo, e wha leo mai fafo, le tali tonu ngā le tonu, o na a wha apea, lau wha atua tua le tangata le upu, o le winga la, o le leo e au mai fafo, e wha leo mai ele upu, o le mea le nā lai tupu to tonu. O ngā winga o le faith po le whaatotua e ta tau o na whaaleo ina mai i se upu. Amen. I e whai mai lo tangata ua o te tonu o le awhia ngeo ke loke malo lo whaku i o maur kari whai larka karu. Whai lo martataru. Amen. O i lato umala ia o le sa whai e le upu lea ma lose le upu lea. Le ai ma sesi o fo i fua. Ai sea, langa ele o le whaiwhi au e malolo ai. Le ai o le upu a le atua. E tau tino lo tangata i le upu a le atua. E peisolo na whatotua le upu a le atua. E speak out bora pe release mai whafo le whatotua e ala i le upu. Ia wa uma for case. Malolo. Mena e lenu malolo tangata e vai, maila vai, vasa. Ai sea, langa o le upu a le atua malolo ai. O le upu a le atua e manuia ai. E fiu is ka ngaka sa ili manguia ai o le aita oto le upo le atua le manuia. Amen. Hallelujah. Vai la ta hua te fai mai. A wā o le loto e taliton wai o mai ai le amiuton. A o le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. A whaida o le ngutu ia o le fofonga o le tangata ia o le mea leito tonu e whale o ina le upu o le launo whaima. Ta hua i o le mea o lono winga le na o le loto e taritonu ai ai ma le ngā luenga le fofonga e whai. E release ma lo i whafo le fofonga ia o le ngā, o le mea ngā leiko kong. O na o tala i e sufa pia o le tele o me nofo le loto e tau tala mai ai le ngutu. Lono winga. A whai o le whaatua tua le loto, taritonu le loto, o le upo le tua le loto, o na ngana mai lo le fofonga e sau whafo, ua malo lo fo. E kau le ki ngai nga menga e so se mai e sau kwhai aku o la ulu i whai whak o le wha malolonga na iau au ia o risi kaimi pe kau ke ngai ka ngakau ngō le o mamla ia o tango lo wha mamla ma upo le atua e io e lo iai malolo Hallelujah menga lenga le malol menga lenga o mai tangata wa is tangata e o mai e le wha pea na o tangata uma e wha o reina malolo le ai so stangata lava e pe fai mai e lotu la to nga lotu ai pe lotu tapua i la au a mai a sau ai fa tu le termina i le tu so fu kai me nga manolo wa e ista po inga fai mai e le fa manolo tangata lotu ese langa i tangata o le kalesiana matala non fa so mai o ma toula e le fa manolo ina tangata lotu ese fa ui ia ai la se ku o se lo a o le tu o tangata le langa e sa o tala le o te o tano tu ai ia talo fai o le whaamalo longa i le ai ma se mea tau religion o afia mea na o le telo nei tangata o mai e leo ni tangata whaoleina a o le teimia le whaoleina i whatua tua le upu malo lo o e vaila ta hua telo le upu ta hua le upu e whai atu lo tangutu mea lea sos tangata o le malo le langi ia e ngangana matatou ngangana i le ngangana o le whatua tua amen hallelujah o le whaatua lava ia, e ta tau ona whaamatalaina mai whafo se upu. Faith is always expressed in words. Longa winga ka kau lava, mai ta tau mai masania ona whaasau whafo, e ala ile se upu. Amen. O upu la ia, o lesi tā hua na mene. So se upu lava tala no i tātou. Ia o tātou tala no, matua le tau tala no i marusi anga upu po le mana le upu. O upula ia tau tano, e leo ni upu fo ia, le tau whaonga ina tātou te talo. E leo ni upu fo ia whaonga ina tātou rei, o le upu le wha mamafa tu spa ia. O le everyday lives. O upu mo waso uma o lo tātou wola. Amen.
Words, not words you speak in church. Ele o upu ia tau tala le kanesia. Ele o upu ia tau te whaongaina tātou te talo. O lo o tala noa i le upu tau te whaongaina i aso umor tātou o langa. Not words you speak in church or the words you use when you pray, but it's talking about the words we use in our everyday life. O lo tala noa i upu tau te tala noa i aso umor tātou o langa. Me vele alo lua a whanokaka mai ki te moko a kou vale kele moko a po i so oi o kou ia everyday life o upulanga ia tātou loa so se mea waku o le mea ngala a kupu wa e isi matu o ta whalongo kwa ula vale kele tu lo wale ngana mai se ole o lungo penga ta whaina tu lo ole lo penga aise i sumo lo puke e isi kaka whalongo penga se kupu penga ia kusa wale kangu o le puke o e o ke nei no yes ko i masero makua ya swalanga mo pe fa maka ula vale pe nga miki ai ele ni ngana ia tangata malo le tu ile nei la taimi ele tatau ona ngana ai se tangata malo le langi say amen tangata ia malo le langi e ona ona nei le tu ta hafi mai e tolu mea e fa matala ina up tolu mea on memo mua everyday words do three things to you, for us, and for you, and for us. Me mua o upu e whaamatala i nai lo tātou whaasino manga. Po le tue ngata ngata i tātou. Words you speak identify you. O le upu tau tala ia au, ua whaamatala i nā tuai le tue ngata ngata i ia. O te tau tala loa, i loa loa la ukamale le ko inga kangaka ia longa winga o mea tolu e au ngā e whailo upu mua words you speak or the words we speak identify us longa winga o le upu e tau tala tangata ua whailoa ai le nā upu le to inga tangata le ato inga tangata pe loto maulalo pe wha maulunga pe ai u pe fia misa pe anga malu pe tau anga whaupona lava identify le upu le tangata Lua, the words you speak set the boundaries of your life. Longa winga, o upu e tau tala ia, a whai o te tau tala i so se upu. O upu o te tau tala i, o i lea la a vase ai pe tosi e tua o i o hau. Ma iste ngata. Lona winga wham talanga lea, o the words you speak set the boundaries of your life. Longa winga, o le a sau lava loka o langa, ngakar kua oi, o le a ietua oi. Longa winga o le a tua oi, o le a ka le sopo aku le spiko o whamanianga. O inga o le a iei le lainga e vase ai, o le a ngata ai. Ka ke le o le me iei le manguia. Ai sea, maa fua ma iata, upu. Amen. A whapea whatete inga, a whapea tupu ai se tamai titi, pe tupu ai se tene titi, a lafo i se upu matanga, pe lafo i se upu mai lota le maa malama, pe ka ke whaiaku iai ia o oe e unga e whal pui pui kere kai kai longa unga, waka ngofo ma vaser kua oi, waka ngofo ma kosile lainga, e ngaka ira i loka kari i polo ka finga. Ua ngaka i fea, ele e ura o ngai whal pui pui. Aisea, langa o laka upu re ua whai, waka wasea i le lainga, san o oe ngaka i fea, ngaka i whal pui pui. O le winga na whamatalanga lea, the words you speak set the boundaries of your life. Ronga winga o lo o langa, ua iei le laina, ua iei tua oi, ka ke ngaka mai ai. Ronga winga ka kere au le spiko. Pei au le upua lea tua sa whaile a ingo eli. Ina ua sau lea tua whaia eli. Eli. O la u plan sa ia ia tupu uma outou. Whaitau langa uma outou. Ai talu ele u mele u whai. O le a le ai sisi outou a toi matua. O le a maliu talavou. Waila le upu lea lea tua ua whai. O le upu lea ua vase ai le laina tua oi. E ngata uma i au a ingo eli. O le a. Le ale lainga le ua vase, le ai sesi e koe makua. O ngā re tala na sa unawhai mai, e le ai sesi e toi uru sina o lo ainga. E mali liu uma lai uli uma la uru. Longa uinga lai mali liu tala vou, e le sesi toi uru sina. Va ilar kua o ile ua kosi. Amen. Ina ua le liu la ua langa ili atua. Ai au sau ai fai mai lo le tala se utama teimel pongi sa. O se utama la ua faula ina la ua le langi.
Ai ile teimi o lona to ta mai tele malona hita ina ua sui lo ua langa ma walu nei to inga tapoinga. Na ia fai e se tala whapea. Vase la upengi le maka o le la. Ia ua vase o tau ina le mata o le la. E tua o ia le mata o le la maha. Vase la upengi le aso ngei vase la upengi le maka o le la. E le aisau whanga ue maua. Ua vase ko inga ia le maka o le la. Au ngei sulu mai le maa inga. Ia au ngei mausu mawhanga. O ngā mafua i ngōku ua lo a inga i lesi lua kausanga. Ai usa ini le atua le tatalo ma le anapongi. Ke leo le unga le mele, a ko o kuri mai si o ka maia ki au makani. O mele ka whai keke kele ai. Ona ne i te ua whai atu sa tatala i lota teimi tinga, a e ngalo ai, waka vasea, waka kusia le lenga, e ngaka i se tangata. Peo koe ngā kara fwoi, ko e ari o le life o e li e unga ngā oi, e li i wakor koe ngā life ngai unga ngā oi, ia ua vase ka i ua kua ua ngofo ka i ka makusi le lenga, o le lenga e ngaka irika ngaka lea, o le lenga o ngā oi. O inga o ngā oi, whare pui pui, ia ua e iri si vai teimi. Sa iai le tangata la i titia, na ave la nofo wharwhiwhi au. La i titi o tamu titi. Ai te ua ave loa fa maina o matua o le matau langa le nei le atua ave loa. Ai te ua o le siaso o whaiwhai la woto mana o to ina lona tari to ave loa la ia le te loa la mena tupu tamu titi na ngā hoi mai a o la i titi. Sfulu lua tau sanga ngā hoi en apu whan pui pui. Me mua mua o upu e loa aile tua ngata ngata. Lua o upu e vase aile tua oi. E iei le laina tosi e vase tua oi. Lona tolu o upu e afia u tatu wanganga. The words you speak affect your spirit. So se upu aka ke kaukalai, o ai e sini nga afia, e afia ika ika. E afia lo wanganga. Na uta ua le vason te nei ata negative so o ka upu e fai, e maku aka ku ua alea le mafakianga i lo ka nganga. O le a deposit uma upu ngai lo ka nganga, ma a fete lo ka nganga, ma o le a whahinga i aka ika. O mea i e tolu e te tau o le lau tatou whaamamana maina me nei, e le tatau ona whata mala se tasi i le upu. E tau talai, tatou wala i o malo le tua, be positive, ia, manuia, ia, leo malos, ia, leo manuia, ia, leo malo no, o amaio, ia, leo saki au malos. Ole tala na fu le watu, ole mea na la tupu, la tata tala no ele teimi luma nai. Tata tala no ele no winga e whaia ele atua. Si sila mai ele atua ele ai le wako ole upu, ole leleia, peka ka vai kwa leanga ole leleia, ona ole upu, e afia ai le luma nai o tangata. Amen. Mela ia e tatau ai, ona whai te tele a hinga o le langi, tangata o malo le langi. O le si meta ua lava e fia whaasoa le tai aone. Aone i lua ne au tau tinonga. Tapo confession longa winga, o le si taimi o tau tino mai, ua maa ngai o laina ma le upo le atua, o le si taimi o tau tino mai, ua tau iaisi na maa salu to. Longa winga lau o le ilo, poi, por tam tau pole anga vale ai se ala ngole si taimi o sau kwa ma ngai vi ia le li manu ia ne ya solo fo tangata o se fe fo tangata manu ia a le si kaimi o sau tau tinonga ia kari a kongu lava e alofangia lava le tu wa lua le mau a mata tatu a mata ta ofi mau tau tinonga ta ofi mau o le asa tau tinonga na fai o le asa tau tinonga o lo o walu lava e tuli la tau tinonga na fai e fa ngalo wola moreli. Amen. Whaongalo wola mo le li. Ia lea lava lau o te tamo e lungo lau tau tinonga. Ona o lau o uloa. E le o se tangata lena o tau tino ai. O le atua e ona le manuia. Se amen. Ia o te leo loa la ia. Po le asa o tau tinonga. Hallelujah. Praise God. O mea nei e taun tatou sila totoa ia. E ile tala fo ile mo timo o te amta apua ono whapsuma lua. Le ile mau whapea. Ia e tau le lei i la le whatotua.
Ia mai tau mai ke usano o le whaatotua. E release mai whafo e ala i le tau tino. Tau tino. A whape whatatengo au le mai. Le nti ngalo turi vai. O a mai oi. Mangui aro kuri vai. E ngā lewa release mai whafolo o whaatotua e ala i la upu. O la upu o manuia. Amen. Whape o au le sati ngā tua. O a mai lo tua. Manguia. Mahalosi. Lewa le lei lava lo tua. A whape o le upu le whaatotua. O a mai lo tua. O le lava la ngonga lava ki ngā. Le lava ki ngā lava. Aisea. O le whaatotua na lono winga. So stangata whai mai ua whaatotua. E ka kaunga release mai whafo. E ala i se upu e ilo ai. O le whaatotua. O le upu o le whaatotua na usam. Say amen. Hallelujah. Whai mai na le mua Timoteo mtau po ano whai po sumalua. Whai mai. Ia e tau le leila le whaatotua. Ke loa. Pau ale o le upu. E le mawhaiona tau e le sire tau ares. E le mawhai. O whapeo tani whai mai. Fight the good fight of faith. E le fighting for le for fusu kongo. Fusu malesi kangaka. Laku fusu malea. Fusu malea. Le fusu nga. Longa winga o le tau tino ina o le upo o le atua. O le ola ina o le upo o le atua. Fight the good fight of faith. O inga o le tau wina, o le tau wina la o tau o le whatotua. E le tau au le tau a oi. E tau a oi lau tau a. E iwi fo i alfai fe au i malana tau. O le whatotua. O le tau a. Excuse me. O le tau a le tau nei. O le tau a o le wha tua. Amen. Vai lea a whaapea o istangata lea to a lima a hinga ia a e tau uma tau a hinga ia la tau tau al whatotua ke vai le halu e lo le leia le se seng aisea langa ese tau ana ese fusula. O le sira mo kwa fusu al whatotua le sira fusul malosi ka ke va ai lo le leia i me tutupu. Hallelujah. Tau a o le tau al whatotua. Fight the good fight. Tau tala le a Paulo fai a Timoteo tau kau war kau le whatotua pe ora tau tinonga va fa tau tinonga Paulo ua hi u ia te au le tau sinionga la tau sinionga le tau sinionga o le whatotua hi u ia te au tau sinionga o teu mo au le pale o le amioton e le ngata ia Paulo a fai mai l'apostolo ma isi foi e ei tatou fia di fahani mai o le atua. Lona winga whaftaia nei tau tinonga o le la vea toi matatou. Mai, e le ngata ia tiau ai ato foi mai la tau e fia lona fahani mai. Ia o tau sinionga. A e tau al whatotua o upu lava e tau talai e tau wino le tau lea e ua e te toi inua ia i whatotua. E le leia ia oi mamanuia ia oi. Amen. Hallelujah. O whatau o ina la o tai, au ne leo tatou whasoa, o whatau o ina o tatou upu. Wha mole tino ke riso, o eo mai moa mai mara tatou a inga i Samoa nei, e whatau o tele lea tua upu. Ia, whanai tusi, tolu nei tusi tau te whahai uai. Whatau to suvalu. Ai fosina o peni wha mau foi lalo, whatau to suvalu. Tahua i o melo le upu, aone manatu whatau wa aisesi upu. Whatau to suvalu lua sumatasi. O le maule le sa a o ina le se avai taimia, sa whai tatou sius. Whai mai le whai upu le lua sumatasi, o le oti, ma le ola, o lo i le pule a le laulau whai vaia. O e mananao iai, la tauti a ai lona fua. O le whai upu lusu martasi o lo whatatau i le upu. E le upu le tau tala i laulo whaiva whai mai. O le oti male ola. O lai le pule le laulo whaiva. Whai mai o le tangata e manao iai. E ai ai lava ia i ona fua. Lona winga fua upu tau tala ai. A tau tala lai le ola. Tau tala mai i le ola. O ai ai. E ai ai ar tangata o lai tau tala ai. Whawhawha le whinga le mau. O le oti ma le ola. O lo i le pule le laulau whaiva ia. O e mana nao i ai. La tauti a ai i lona fua upu. O le fua mai upu ko ingo. Me lea te whaalongo isi matua a lato whetu ua lato whanau. Karo sia ia e a. O ngā kupulana ia lea o le e a lea.
O ngā whāngau, o ai nā siri ngā ingo, o ai maki ngā, e koe ki ngā mamawhaki ai le ngā ia whai arkala. O lea la ua koe ai e aka i ka reo whai kala, ka lo sia ia e la veas ka vale. Ka ingo e ka sia mai waku mai hoki a kuai, a ola ngā kupu me le uoki, o ai e siri ngā mawhakia. E mawhakia le ngā whai e le lopo ka ika kangia oi ka whewhesa, sia o ka mai, o ai ne o siri ngā mawhakia. O le winga nā le upu, o e mana na o iai, la tau te a ai i ona fua. A ka whapea ko foi, ia e hiu manuia, ma ia e matua maua le lei soulu mana i manuia, a o langa manguia, o ai e siri ngā fia o le na ia whaia le upu. Amen. O le na e inu manuia i le na whaia le upu. Dad, vai fole, Afrika la le ula fua, ngā loka pese fia. Dad, vai fole o fufoura, aisia, le waka koe ai ne upu saka whai aku. Ia e hiu manuia, ia e manuia. Ia, le ala ngā laka sa whaia, maka ai ne upu, ngaka kau kalai. Le hawhai mai, o le oti, ma le ola lo o le pule, le laulo whaiva, aka wha apea la, o laka alea ngangana ia so uma o le oki. Ia, o lo o ka ai apea, maka lunch ai, maka morning tea ai, maka dinner ai, i upu lava na o le oti lava. Ia, mea fo e whanawhanau mai ngawa. Ngā mea ka wokia. Langa o le ola ma le oti o lai pule ai le laulo whaiva longa winga o le upu a sau whafo e ola ia ua maangai a ua ola. A le upu a sau whafo e oki ia ka lo whai o le mea whinga la kupu. Me lea e tātou mātua. Whautuanga mō tātou. Ia po le lavar ko inga tikri inga o e whanong ka whangau. Positive pea. Positive pea. Langa o wa ai whangau ngā o iei tala lato mātua. O le mea lautupu. Wa tu ua to tasi nei ona ua mari liu mātua. Tā lo whai. Waka wa ai ai wa wheo hai sono. E le os whale kongu rau i whale kongu le upu ngā whawhangai. Amen. Oisi koe ngā ka maiki makua le ai ama se kara le lei whai i ai. Ka maiki ranga. Ka lo whai. Be positive pia. Nanga kāre kaimi o rea tua. Hallelujah. O isi kaimi aka whaalongo ko makua kaus. Ka wo'o loka whai ai loka kinga. Ia sili ai whai mai tala tuspa ia. Aka ika. Awangi o ka kaukala. Langa whai mai kara kuspa ia. Ia whaatele ngave ala ka whaalongo. Ia whaakele vave a whakaalise la ka whaalongo. A ia whaangese ngase a onga ika. Ia whaangese ngase whai on kaukala. A wā a ka alise ngo ka ika. Ka alise lo ka whaalongo koe ka alise maro ka ika. Ia le lopo le rika ngā luako e lo koe ka alise mar kaukala. A luako ngoi whafor kaukala. O le me hoti ai. Ia ua le aunga. O masa ale puvai. Me rea. O lo whai mai le pule o le tala whai mai le tala whata oto. O le oti ma le ola o lo i le pule a le laulau whaiva ia. Ia o malos. O le laulau whaiva leo o le wako e le positive o le ola. Leo o malos. Leo ke a foi le cancer le sa fai mai fo mai wa ye risi tatou ngase le sa fatala no version teni ia na pu melo na ta fai mai le mo moli atolo faanga le kalesia malau sunga ma le falitua ma le kalesia leo malos sia ke o fatunga leo le o fatunga man ko mai ne ka kakalo ile fai ngata nga saula angelu ma fakunga fo fa su ye fakunga ia le ma ka ngol version ke ngai leo le fakunga aisia positive. Au ngai se negative. Hallelujah. O le ola ma le oti lai le pule ale laulo whaiva. O tangata uma mana nao iai. La tau te a ai lo na fua. Amen. Kusi longa lua. O ia le mata pula le lusu tas. O le whai po lusu marton. Lusu tas i po lusu marton. Fai mai le maule ia i fai polusu ma le tolu. Fai mai. O le ua leo i lona ngutu ma lona laulau faiva. E tau se o ia te ia ai puapua ngā. O le fata tau le upu. Fata tau lo te leo ina lo ta laulau faiva. Awange i sau vave fafo se upu. Pe awange i sau fafo saka upu e le kusa ma le upu le atua. Awa fai mai. A kai loa kausilo ka nguku ma kai loa kausilo ka laulau whaiva. Ia e koe awhia ka ika pupuanga.
Vaina ele kasi aka kukua kulesi viu lea. Longa winga aka ilo kausi lo kala lo faiva maka ilo kausi laka nguku. Fai koe foi. Longa winga e koe afea su e maingi kala e ka ika ka kere a fia ko inga pupuanga koe afea sau fuasesi fa o lima fua ka ika. Aisia wa kausi ka ika mai pupuanga o lesi la viu nga aka harula lesi piko ka kuma lesi viu. Aka le loa leo lo kala lo faiva malota ngutu. O lona winga ua maua ka ika pupuanga nga o maia. E ka ukingo mai ar fofonga nga o maia. O ka le loa se wa ka fiu o umafo mai o ka le loa se ngei ma. Ka ilos ia aka kaukala la wa ka le loa kausila kala lo faiva malota nutu. Longa winga nga o le pupuanga ka sa fai o ka mai. A fai o ngungu ka mai a fai ka ke ngungu e kasi ponga i fula e o mai fo o fula ponga i fa ia o mai fonga a maka nga ngungu savali ia o mai fonga o le mfaki savali wala vea ngai pupunga o ngai le lo tausi lo fai la le ngona mea fai mai leo na ngutu malo no lo fai ia o kai lo le upusao tate tau talai amen le ngatala o le viu fo le ia sefe mai ka ika mai meo misa ma meo ko inga ma a lo si viu fo le ia ka malo si la ka kaukala ia ka kaukala positive le ala fai mai ma ko le kaukala ngori i le top le lunga screen o le mausi anga up aka le lola leo ia le ngutu le lola leo la lo faiva ai o mai fa fo upu nga o negative ia o mala le me o ia ingwai popuanga ia ka ika ka ke mai ia maka mafakia ia maka makiva ia wakale lava makiva ia longa inga aka kaukara makiva wakale leo lo kola lo faiva ia lala mela o ia kai kamrok sio manga ia ngale makiva ele ka kausta ngata malo le tuonta o na toi tau tala mativa amen o Yehova o lo leo mamoi o ia le ai se mea ote mativa ai leise mea o te mati vai. Fai tangata neu tawhatafa, e leise mea ka ke maki vai. Ai aka koure ilungo penga tawhailang. Wo ai i tangata. O le maulu lunga i o ngaruenga. A le maki vai Yesu. Kouru pengir kanga. Se vai muri keke. Va vai le ulu. Sa fai e kanga. Ale makivai. La mafuanga e misi loa ma le upu le atua. O le upu le atua e ta mau a inga ai tangata. Hallelujah. O le upu le atua e ta mau a inga ai tangata. Hallelujah. O lo o utala no hatu i ate oe i lo uo langa tau mawhai mai sa o wola mai le whai o le popo e su e stupe. Amo le popo e su e tupe. Whaftai le atua i nei whanau ma nei tupulanga wa le longa le amo le tuaua. Tangi a lisi whako asau yuka ma manga ma le avenga. Makiva. Kau sua se kupe. O le aso tanga le popo, le aso nga whako a ai el sasafa, fo isa mau ya soi. E lengi sininga ma ngai el sasafa. O nga kasau kupu ai pele o langa o ka manga o se kupe ka haru kufi popo. Whakawiri. Whakau ka pisi. Whakau ka wia. Whakura o whanga wa o masangi whakau ka wia. A ma kau main ka wia ra wara whakura o mele sa whai asoi. A ma kau ka maki kai whoro whakau wili o ke kau ma whai whakau se iri di makala. Aisia, wa koe au maira ka mea sa whai asoi. A o ili la kai minge i di makala a o ili aso ia ka ke alu e lua kala ai ka ke fiu ku le se o le le ai ungi kupe ka ngaka. Ai lua kala dei. A ka kaulang ka ngaka whapea wo mga kua lo uo langa kau mawhai. Whakau ka pisi, whakula o whangau. Whamaka koe whaska ko ka pisi a kua whakau ea. Fufi a koa maka e rumala ka pisi a. A kawia, e le sia so o saul piko lea o saul na istangata matua, e whaila ngā mo whapele o mi, a kure hua, kawia risi piko, a vele o kawia saluenga o kawia, a rea mo, whakau kawia.
O ngofo o ke sau whapea, na ka mere sa whai asui. A e mai lor ko inga kuir kau malau. Ai, ke whaalawe le lima. Lima ka la, ta wani mai le spikongu au le spikongu. So se o langa kau mawhai, so se o langa whingau. E whaamanu ia hina e le atua. Leo langa le whapea e polonga, leo langa le whapea. So se ka ngaka polonga e kau mawhai. E whaea hina. Langa o le polonga e le tu mau se metas. Vai nau whao ngā ua le atua. Nau whao ngā whakau ka pisi e le atua. Nau whao ngā whakau ka wia. Hallelujah. Whao ngā le atua leo langa o whakau wili. O le upua le atua e manuia. O ista ngatai, o ista maitika ke vava ai ai, ko kongo laksusio manga, e ola sio langa whape ngā, ai vava ai kaime nge mo kua kūle le ia aisa, lange e ka penga e le atua, le lumana i o tangata i lana upu. Kere ka ngaka fia manguia, e le aise si manguia, ngā o le upu, e ola lor tangata le upu o le atua, manguia. Vava i kele o ka ngaka i o fafu. E si vai kaiminga o alu ngi usilo loko alu lesi ainga ngako kiki kula a ko ukarango am whawheroa i le ima sei puki e sa. Wa o se suk ai ngofo ngi usilo. O whapero mawhawhau o oela si kakau lewang kau koe fo i Samoa. Ma kua kakau ainga i o ngā sa whaia ia so se koe ngā mea e sa. Walai loka i kare aluako nge se a maus me whape. A ka lako ka sa whai, ka langoa ia, ua whaafia, whaiwhawheroa, i ka langoa, le ama te vai, ko palaka maskipo, wa le ai ma se suka. Ai, ngofo ngi usila. Ai, ako ngei ai skame ki ka waku ngei ale, a kose kai fia kausanga, ai wa ai le manguia. Ai sea, le ka oko i le upua le atua, le manuia. Ai sea, whai mai tala tuspa ia, pe alu, pe sau, o le alava me hirte ngata, pe ngofo le ai, pe alu, e manguia le alu, manguia sau, manguia ngofo le ai, manguia so se mea. O lo ta oto le upua le atua. E mafua mai, o le fawina o tātou le upu. Fau tātou le upua le atua. Amen. Ia. Tusi muri, malolo sa Matayo. Matayo sfulua. Matayo sfulua fai putosu muri fitu. Ia le malolo lava. Fai mai ale le lau faita wina atu le fai pule tosu mole ono. Ia, sisile iai, sulua, toluono. A o te fai atu ia te oto. O upu whaatau waa uma e fai e tangata. La tau te tala atu ai le tala i le aso whaamasino. A wā o au upu e taua mi o tunuina ai oe. O au upu foi e whaasala ina ai oe. E iai le marusi angai upu. O upu ia e tātou e toi tala mai ai le aso whamasino. O upu whaatau waa uma e whaia e tangata i le teimiri nei. Whai mai a la tau te tala atu ai le tala i le aso whamasino. O nisi upu e whai o upu ula. O nisi upu e whai e upu tau whaalili. O nisi upu e whai upu tau whaase. A e sau ai e suwha mai upu whaatau waa uma. Pea tala Yesu, o se au pito i titi ma whaatau waa o i lātou nei, ua e whaia iai, o hau lavale lono winga, a ta waai se tangata sini o na whaatau waa, ai o ta angaleanga iai, ua o ta angaleanga le navalna, i le atua, ia Yesu. La la tala Yesu le whamai, o se au pito i titi ma whaatau waa o i lātou umaia, e whaia iai, o hau wālea. Longa winga, a ka angaleanga i le tangata homeless, a ta angaleanga i le tangata ta te vai atu whaatau vai le tawa ai ua o ta angaleanga le na ia Yesu. Whai mai Yesu, whai mai i le wala au, hole le wala au ai Saulo e whai mai Saulo, le li e o ai e oe. A whai mai le leo o a o Yesu le ua e sawa mai ai. Whafonga whai ngartala, o a o Yesu ua e sawa mai ai. Ai le i whasia e Paulo Yesu, o le kalesia, o tangata,
Alu polo sai ave fal pui. Falongo lo polo tangata o lae tau Yesu. Alu polo sai ave fal pui. Afe mai Yesu. Wa e sawa mai iacha. Lono winga. O le ngā luenga le anga polo na faita ngata o le kalesia. O le afia al nau Yesu. Hallelujah. Mai nei le o onga le leia le. So se upu whaatau wa ai whai estangata. O le estangata. O le fia ia whai upu kau whaali voi whai ka riskangaka. Ai ngaloi e tala mai le aso whamasino. O le aso whamasino. E koe ki umaila ka tei. Koe rewind umaila ka tei. Ai koe o rewind whamaili sko inga. Ia koe maka lolo ia. I upu maarea. Nanga ko whai ar kei mingai. Longa winga. E ka kaungo ka ko anga e whaini upu lelei. Upu ola. Upu matangofie, upu e pio apa le stangata, upu e whaatupu ori o le stangata, upu folele, upu o kele upu le, o le si mea tā hua lava mō tātou, ua kaule e whai e tangata ni upu folele kauwala au wa whai o tauwala au lunga Facebook. O la winga o le whamtalanga, kele o ka ngaka, o isi ka ngaka kelu siango, o lae whai e la koukala i lunga o Facebook, ma le ngaloi o lai loa e le tua. O le fautuanga nei mo le ainga o le atua. So sisi lava o tau whana fawina la inga o le atua, au al whaalia lau le fia lunga o le Facebook. Nanga o lai whafonga i le atua. Hallelujah. Ai whao ngā Facebook e amwe sau whaamarosi kia wa aila o i kelo ka ngaka like aku i lau maunga. Hallelujah. A ko i ngā kalafoi e negative kia wa aila sau oi asis, oi auso, oi ka umai, oi o whee ngofoi, e loa sisil mei ka umai, whapei. E va ai lei. Falava pua peuru. Awangi fatamana tātou ai ngō le tu. Wan me saonga. Ke lo veve singa fa ngā malo ngengi. Ka kau o kulunga au keusiana. Ola. Ia. A leu fai mai Yesu. A o te whai atu ia te outou. O upu whaatau waa uma e whai ai tangata. La tau te tala atu ai le tala i le aso whamasi. Kai ngange si ngaka kama i kalango ka whai ai le mua haurores. Kai ngange si ngaka kama i kalango ka whai ngā i le se violence. E lengi upu o ngā ngā mea a upu whatau wa a whamaia. E tala ai le aso whamasino. Le alai whai mai lor tolfitu. A wā o upu a hau e tau a mio tonu inaia. O upu fo ia e whaasala inaia. Longa winga. Whai po tolfitu whai mai. A wā o au upu. Longa winga a whai kau hau o upu hau. A whai kau rau sunga o upu oi. Whai mai. A wā o au upu e tau a mio tonu inai oi. O au upu fo e whaasala inai oi. Longa winga la. A whai e whaasala. E le e whaasala au i seisi mea. E whaasala au onga o au lava upu nga whai. Wale mfonga ka kufa le tua mole la me fasala ya o le vanga fa mai fasala o ya wa up o le fa unga ya upung fa ya e ya le marsi anga tatu nge ke o mai le ainga o le tua ai o le me sili le nga fa ma fa tus pa ia au mai se upu e tusa ma le upu ale tua e fa ai lo atuai le fa tua amen Fatu tua ainga wa ura ainga manuia. O tina o ainga nei o tina le lei tina manuia. O tama o ainga nei o tama lo tama lo tama manuia o tama malolo ina o le fa nau foi o fa nau manuia. Positive e afeki o tatu wanganga o le me tu lai mai o le a tupu mafua mai le upuna. Langa fa mai tu spaia o e mana na o iai la tu te toi a ai e le tala e masane isi tangata whai mai, hingua iai a upunga, ia kau ke hingua iai, positive, kau ke hingua iai, tau te inu manuia, aisea, ona e le ese, ma le upua le atua. Whama mawhala le upua le atua, i le whatua tua, so se mea te tau tala ia eilo, o le mea nai tupu. A tau tala tangata o le langi e manuia lon ainga, e manuia. A tau tala tangata o le langi e manuia lauru ngali, e manuia. A tau tala tamtitia o ngā skorsipi. A tau tala tamtitia o ngā elelei. Hallelujah. A kau kala fo elelei. Praise the Lord. Kei loso stangata la vole tua manui. Au nge kau kala vai. Au nge fua inga lau tau tala po lau saunoanga i fua i lo vai. Le ai, langa e fua i le atua.
Hallelujah. Ai fa sina u tamai mo mau le. Ola mo mau yaso o wa onga. Na wa onga o walu lo le foi au o wa onga le a titi ai yaso ya. O malo no wa onga. O walu foi au na o mono wa onga foi ngaruanga. O walu to service tau sanga fa. Eso eles tu pas e tolu lo tau sanga. Ai foi au lo mantula to tasila tau sanga. Mau ro le si tu spasile fa tau sanga. O lo le o foi au. O foi au to tonu se furu tau sanga o kere ko ya. O sau lore yo manga o kar ko kuri ko sanga le kasi se fa uma se mai lo kus pasire ko. O sau lore ko alu lo ko kuri ko sanga kas. O ke alu wa ko le ko kongu. O le mafofau o le mafofau wa levanga le ko ya onga se fulu ka sanga ele ko o sa o. Na ngale wa alu ngalu. A o ke alu wa mako ka sanga fa kasi mata maiti ai watu ni university. Le ala wa ko fa la ko trade. E ko se fulu la mako ko se fulu ya. Na uri lai ko ma aki o fai ai aisia langa so solo ma le langa onga o ka ma lo la le fa ko alwa o ko si lo wa langa le ko ka maka ai misi lo ka usanga le ia wa ka le ko fai fo ko lo fa sa onga aisia wa kilo ngalo mai ka mai le la ka va senga ko ma ko inga o mai lo ka va ai ka mai kinga o ka fa mau duruma o va ai mai a o va ai mau lalo mai fo le ke o va pe ful ka usanga le ko an kelo o ku lu mo le tu o fa ku le tu au angi e fa mai nga u ka usanga o ke manga o ke pas o va ai le o fa o me a onga le fa o me a onga ku ri vai ka kalo me a onga ku ri vai ka kalo o skali o ka mai nga ko fa fa ako library ke pas fa fa ako mai ya a fa fo ma ko onga va ve yo ka mai lunga fo le la ke do fai fonga le unga suanga mar ko lua e fau nga o au malistanga kai kokas mal fai nga le tu po le a fai mai le lo se me o le vale ko onga se au ke fa penga e ke mafaya fai ga ka ko fai ke mafaya e mafaya au ke lo ko vai fa pe ka fi alo ke onga fa vla fai si umi fa kai ale au so le wo lang tu spai hallelujah. Ele fa pe makua pe le ki fu e fu i le tua o le tua nate faia amen e fai mai lo le upunga e fa fo o te mafaia longo winga o release mai fa ko o ke mafaia o le mela ngai kupu o le mafaia ai ka fa pe ifo o pastime longo winga ia o ngofo kai ka mavasele lenga e ngakana ia ai sea langa o faia o pasir kai o tu o le ele ngata le atua be positive mai e ngana o fatu tua aisia e yai le marsianga ia tatu upu so se mea a tau tala le mai e manolo a fa malosi le mai e manolo a fa malosi tangata e mauolo lona manatu ma fa malosi ai hallelujah tangata la kau fa ifo a fa ko sa kala le fatu tua mai fa for fatu tua vai dar ko fa malosinga oi amen tatu foi mai mo mai o istangata mai haleluya to tasier tangata le tau te fia talo tau nei o le mai na mo mana fi na ta oto le asolua va asonte nei le fatu o tangata ngo ia mele o tina o mele o ngalo te olo fai le fa mau na ta oto lo na fatu le va asonte nei le asolulu astofias falile ana nafi ele iala lava ai latu fo mai upuia fo mai na o le lua se fulu pasene lae e ola lona winga fai mai umalon fai mai fo mai lusu pasene lona to fai mai e maliu e le ola vini mai lo martanga le mata no fatu o lua se fulu pasene o ina ngata i fo mai ai se lau pasene o le tua na fela i lo fatu tu tala na fo mai pet fatu tu le tua fai mai le tua fa i or kalinga talolo sa fai e la nganu o lo fatali nei mostala ai wo ko positive lo ma fo fa fai ai le tua mesiti me le fa ftai a tatu ainga tatalo mo e mama wa me tupu o tatu o tino kasi ka ko ya keliso hallelujah a mo mi fo so swani tala no fo mo mi ne tanga so swani tau tu ngalu fatas me le lo ai le yele monuia o le yei le ola i tono ngā luanga. Aisia, langa o lai fua mai fua.
o afua ala manuia o matanga tangata umai na mamai vaso tene o mamai tala manuia uma o si tinale na mai talo nei vas falile na mai ile I vai lo fale ata lo manuia malos haleluia ono su tasta usanga malos fua ia loai le fua mai nga luanga o le ia manuia nga luanga o le manuia o le atua ona olana upu me foi le wa mai le tua o ha o pel mele ia tatu confess pe le upu le ola ne o tatu lo e fai ala vai le tua mo lana fana ya na vale mo tatu fa me tele le tua tatu ainga malolo sai malolo fa malolo si atili wala talata le fi mai o le li tatu talo mo tinale ya mele ya I lona fatu sata oto ya olo mo miese so swani haleluya ya o yai foi sisi lo rifo nei fale ta vala watu tatu ainga pe fon tatu tu lai mai tatu fuye mai mo mai ya kongeki ang nei lau TV ya po lau kerfongi le kamo lau telefon le la tatu tatalo fatas o yai sisi lo rifo nei fale ai foi si taselo mai mo mai e ma sanu na negative ne ana upo fai e no foi mata o fata wa ia no foi mata o maulalo ia no foi mata o ia e ta vai ia no foi mfangata la na fanau fangata lo na to lua ele positive la na ngana ai negative ia ta ua lo fa maulalo le e ngata foi ta to lo ila lo fo nei fale ai mo e lo mai penga ta foi lang aua e te tau fa tau va ina oi ia e tau tino fa mai tala to spa ia le pero fasu fa au lewa ya ta to fa tau langa sili wa fio atu le langi o Yesu ke risolo na ingoa ta to ta ofi mau le tau tino au te ese malau tau tino a fa ila sa tau tino fa ngaina se upu tau te fa pe tua ile atua o au le nei mo oi ia tau si pe ma ta ofi tau tino ngana awa lo sawa I tua le manuia haleluya ia Sanu me fol tatu au mana ia lo tu la ia e fa mole ono le upo le atua ia mana ia le si ilunga lo au haleluya le la fa ia o masui o tatu e fa le oina tatu talo haleluya asi e tuilo au fa fo ini stemi fa tamalai e upo e fai upo lafo ia ma fa matalanga ia tatu lo mai mo fol tatu ainga ia o le atua lavo o le atua na te fa mangalo ina tangata ia mai fa mangalo ma fa ngalo haleluya ala fai tatu talo fa tasi mai lato uma lo mai ia il tato maftanga nei tai o le tua fo yatu ia te olivi inga ono la upu a o tau tala terminei I la upu le tua wa o na e feta lai o upu uma lava e fa pena ma tau tala I upu le fatu tua nei tai ao ma tau tala atu se mai lo fa pena na mai mo mai se mai manava se mai tua se mai pona ivi se toto mawolungo se suko se mai sela ia o se oni fatu nga o vai mama o a lava nga mai ese le atua le ngata I leo se tasutina o la tata otolo na fatu lewa yaso te tatalo I le ola I lunga ia te ia fa awa wina I le ola I lunga ia te ia ina ia vi ia I pea oelo matou tamata utala I le ola wa la upu o le upu le ola o le upu foi e mamulu watu o le upu ia le manuia mai ia te oele atua ia e faya I so se tasi tatalo le atua mo I lato umo e na mamai o e sa mamai o le o lo mamai ia fa awa waile mana o lau lava fa malo longa fa awa wo manuia I lunga ia te ilato o te talo nei ta ao le atua fa mole ia yailo wanga le leilo fa nau fa manuia lau fa nau ia ma fa penan fa tuptele ino lato fia fa tuptele ino lato oli lau upu nau lau upu e manuia ai a o ina pe matou yalo lau fio fa tutua ma ia fa manatu ia matou lau upu e ao no matou fa tete ia matou upu o la foi se upu sa matou tau tino tua ia te otama ia fa fetai wa fa manatu mai e ao na ta ofi mau tangata lana tau tinonga mo oe lo matou tua fa fetai tele lava ia tuma watu ia te oe lo lava vi inga e o lava I fa fetai lo fa malolonga ia I la tau e na wala au mai fa fetai lo fa saulo tonga ma lo fa manuyanga I lo fa nau poto mai nei tai au fa fetai tele la tua ia o lava manuia fa tupu manatu ia I matou ina ia vi ia I oe lo matou tama fa fetai lava fa fetai wa malia mate va ai tato pese mai foi mua haleluya ia mas o tato le fa fetai ma tai lo tato lot
Ao sauni mai ai tua se tasi whapena ona whamanatu so natu soifua. Ia su mai se o tala whamanuia mo oi. Tai whaafetai ua mali e mata tangata ua e amanai ya oe pa'au loulu tau masua sua lau ipu Hallelujah.